Hello, dear students. In the previous lecture, we learned how to use WPS to convert work packages to activities and then use these activities to build our network. This was the simplest form of the network. Today, in part 3 of chapter 4, Developing Project Plan, we will cover an upgraded part of building network. Let's see together. Let's have a quick revision on building the simplest form of network from the information we can get from this table of network information. طيب هنبص هنا على التيبل ده التيبل اللي احنا خدناه المرة اللي فاتت وقلنا الاكسرسايزز اللي هتجيلنا هتكون عبارة عن network information table بتجيلنا في الاكسرسايز وبيطلب مننا ان احنا to create network وبيطلب مننا بعض المعلومات extra في الاكسرسايز. خلينا دلوقتي ازاي نشوف هنبني النتورك. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن ان table of information او network information table بيكون اخر حاجة خدناها 4 columns. قلنا the first one is for the activity ID. بندي زي كود او رقم او letter لكل activity عندنا هو actually بيبقى مديها لنا في التيبل. then description ده تفصيل او وصف للاكتيفيتي هي عباره عن ايه. then the preceding activity ودي اهم حاجه عندنا هي والاكتيفيتي تايم. ايه الاكتيفيتي اللي بتسبق الاكتيفيتي اللي عندنا؟ يعني قلنا زي activity A اللي هي application approval ما فيش قبلها اي اكتيفيتي بتسبقها، عشان كده هي اول اكتيفيتي في النتورك، فهنلاقي في البريسيدنج اكتيفيتي none. B زي ما قلنا activity B construction plans الاكتيفيتي اللي بتسبقها A فهي هتيجي على طول بعد الاكتيفيتي A وهكذا بقى زي ما اتكلمنا على كل الاكتيفيتيز. كمان قلنا ان الكولم 4 اللي هو الاكتيفيتي تايم وده بيقول لي الديوريشن تايم فور ايتش اكتيفيتي، بيحدد لي كل اكتيفيتي هتستغرق وقت قد ايه. يعني فور اكزامبل اكتيفيتي A اللي هي اول اكتيفيتي في النتورك هتاخد 5 minutes بقى 5 hours على حسب اليونتس المستخدمه في التيبل. طيب ده شكل النتورك اللي عملناها المره اللي فاتت من الانفورميشن نتورك انفورميشن تيبل، ودي زي ما قلنا اول اكتيفيتي A، وقلنا ان الشكل النودز اللي عندنا ده وهو ده اللي هنتكلم عليه النهارده لان ده كان اخر اكسرسايز عندنا، وقلنا ان النودز بقت عندنا بتتكون من سكويرز كتير. عندنا ادي الاكتيفيتي A السكوير ده اللي بنحط فيه الاكتيفيتي اي دي، وتحتيه على طول في عندنا مكان مخصص لل description of activity وصف الاكتيفيتي application approval، واللي تحتيه على طول سكوير اللي تحتيها على طول عندنا ال duration time for the activity number 5. طيب النهارده عايزين نعرف the rest of squares، باقي السكويرز الموجودين في النود دول المفروض نحط فيهم ايه؟ ايه النمبرز اللي محتاجين نحطها هنا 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 وهنا، وده اللي هنتكلم عليه النهارده علشان لما نقدر نرسم النتورك بتاعتنا نعرف ازاي نحط النمبرز ونوزع الانفورميشن جوه النتورك، فاللي يبص على النتورك يقدر يعرف معلومات كتير قوي عن البروسيس الموجوده. Let's have a look at these nodes in this slide, and we can consider this slide the main slide in our lecture today. هنا عندنا النود ده شكل النود اللي بتتكون منه النتورك، ودي السكويرز اللي بتتكون منها النود، ومحتاجين نعرف كل سكوير هنحط فيه ايه لان ده اللي هنتكلم عليه النهارده. The first square او خلينا نتكلم عن ال second one اللي احنا اصلا عارفينه
اللي قلنا عليه المره اللي فاتت. السكوير ده الاكتيفيتي اي دي، ودي الاي دي اللي بناخدها من نتورك انفورميشن تيبل. الاي دي للاكتيفيتي بتاعتي، اكتيفيتي A B C whatever. بعد كده تحت السكوير ده بيجي المكان المخصص للاكتيفيتي ديسكريبشن، الوصف بتاع الاكتيفيتي. ومش شرط كل اكسرسايز يحط لنا اكتيفيتي ديسكريبشن، ممكن في اكسرسايزز بيحط لنا الاكتيفيتي اي دي وبعدين البريسيدنج اكتيفيتي والتايم. فلو ما لقيناش اكتيفيتي ديسكريبشن بنكتفي بالاي دي. يبقى لو لقينا في الاكسرسايز اي دي بحطه، اكيد طبعا احنا هنلاقي الاي دي، لكن لو لقينا اكتيفيتي ديسكريبشن بنحطه، لو ما لقيناش الديسكريبشن بنكتفي بالاكتيفيتي اي دي. تحتيهم على طول الديوريشن او الاكتيفيتي ديوريشن، الوقت اللي بتستغرقه الاكتيفيتي، وده اللي بيكون موجود في اخر كولوم في النتورك انفورميشن تيبل. الجديد بقى احنا كده الثري سكويرز دول خلاص احنا عارفينهم. الجديد عندنا في السكوير ده بيكون عندنا ال ES. The ES is the early start. What does it mean by early start? It's the earliest that an activity can start. يعني أكتر وقت بدري أقدر أبدأ فيه الأكتيفيتي بتاعتي. إحنا متفقين إن كل أكتيفيتي في النتورك بيكون ليها وقت زمني للبداية، الأكتيفيتي بتبدأ في الوقت كذا وبتنتهي في وقت محدد. لكن انا محتاج اعرف في النتورك، انا كواحد بيشتغل في البروجكت بتاعي وحطيت وقت زمني لبدايه ونهايه البروجكت، لكن عايز اعرف ايه اكتر وقت اقدر ابدا فيه الاكتيفيتي بتاعتي بدري. امتى اقدر ابدا بدري وما اقدرش ابدا قبل الوقت ده، يعني ده اكتر وقت بدري اقدر ابدا فيه. This is the early start. السكوير الأخير اللي هنا ده early finish is the earliest that an activity can finish. أكتر وقت بدري أقدر أنتهي فيه من الأكتيفيتي بتاعتي. يبقى أنا هنا في التو سكويرز اللي فوق دول بتكلم دايما عن ال earliest time، أكتر وقت بدري لنهاية الأكتيفيتي وأكتر وقت بدري لبداية الأكتيفيتي. طيب التو سكويرز اللي تحت اللي هم with yellow color LS late start the latest that an activity can start. أنا فوق اتكلمت عن أكتر وقت بدري للبداية، أكتر وقت أقدر أبدأ فيه الأكتيفيتي بدري، لكن هنا أنا بتكلم عن أكتر وقت late، أكتر وقت متأخر أقدر أبدأ فيه الأكتيفيتي. وعلى الناحية الثانية late finish the latest that an activity can start، أكتر وقت متأخر أقدر أبدأ فيه الأكتيفيتي. مش عايزين بقى نتلخبط عشان ما نتلخبطش، إحنا نعرف إن التو سكويرز اللي تحت بيكلموني عن الليت تايم، والتو سكويرز اللي فوق اللي هم دول بيكلموني عن الايرلي تايم. الجنب ده بيكلمني عن الستارت تايم، وهنا بيكلمني عن الفينش تايم. تمام؟ يبقى النهارده كل محورنا في الليكتشر هنتكلم عن الفور سكويرز دول. مش هتكلم خالص النهارده عن السلاك تايم، السلاك تايم ده هنتكلم عليه next section. يبقى النهارده هنكفر how to calculate the early start, early finish, late start and late finish time for our activity. محتاجين نعرف ازاي نحسب النمبرز دي. اكتر وقت بدري اقدر ابدا فيه الاكتيفيتي، اكتر وقت بدري اقدر انهيها، اكتر وقت متاخر the late start اقدر ابتدي فيه، واكتر وقت متاخر ابدا انتهي فيه من الاكتيفيتي late finish. To find the earliest and late start values and the earliest and late finish values, we need to calculate forward pass and backward pass. علشان نقدر نحصل على القيم أو الفاليوز اللي احنا اتكلمنا عليها latest and earliest start
latest and earliest finish عشان نقدر نجيب القيم دي ونحطها جوه النود بتاعتنا على النتورك محتاجين نحسب حاجتين the forward pass and the backward pass. the forward pass بنستخدمه لما بنحسب ال forward pass ساعتها بنتكلم عن ال early values القيم اللي هي البدري ال early start and early finish. لكن ال backward pass هو اللي بستخدمه عشان أحسب ال latest start and latest finish. يبقى ال backward بيكلمني عن ال two squares اللي كانوا آخر حاجة في النود تحت اللي هو بيكلمني عن ال latest time، وال forward pass بستخدمه عشان أحسب ال early time for start and finish the activity. وطبعا دول هنتكلم عليهم in details how to calculate the forward pass and the backward pass. Let's start with talking about the forward pass. Completion of the forward pass will answer the following questions. ايه هي ال questions اللي ممكن يحددها لنا او يجاوب لنا عليها the calculation of the forward pass. Number one, how soon can the activity start? The early start value. أول سؤال هيجاوب لنا عليه the early start أكتر وقت بدري. أنا أقدر أبدأ الأكتيفيتي إمتى؟ أكتر وقت بدري. وده الفاليو اللي موجود عندنا جوه النوت اللي أنا محتاج أحطه. Then how soon can the activity finish؟ وإمتى أكتر وقت بدري أقدر أنتهي فيه من الأكتيفيتي؟ وده برضو الفاليو اللي محتاج أحطه جوه النوت. لكن كمان في third question the forward pass will answer. How soon can the project finish? The forward pass will identify the expected time for finishing the whole project. يبقى ال forward pass هيقول لي أكتر وقت بدري أقدر أخلص في البروجكت، علشان زي ما احنا قلنا لما بتعامل مع الكاستمر هو دايما عايز information، فهو هيسألني expected تخلص البروجكت ده امتى؟ اكتر وقت بدري ممكن تخلص لي فيه البروجكت امتى؟ احنا طبعا كنا قلنا في الاول ان انا بقول له rough cut estimation، بقول له كده تقييم مبدئي للوقت زي ما كنت بقول له تقييم مبدئي للكوست. لكن بعد كده when go through details بقى لما ببدا ادخل في التفاصيل محتاجه اديله accurate estimation، وده اللي بعمله لما باجي ابني النتورك عشان احدد قيم accurate او مؤكده عن الوقت بتاعي. يبقى ال third question اللي هيجاوب لي عليه the forward pass how soon can the project finish؟ امتى هقدر الوقت اكتر وقت بدري اخلص فيه البروجكت بتاعي، وده التايم اللي انا محتاج ابلغه للكاستمر. يبقى ال first two questions دي values بحطها جوه النوت، لكن هنا the last question or the third question ده السؤال اللي انا محتاجه اعرفه for the whole project امتى اكتر وقت بدري اقدر اخلص فيه البروجكت. To calculate the forward pass I have to start with the first project activity in the network. هبدأ بأول activity في النتورك موجودة عندي وهي دي البداية and traces each path through the network to the last project activity. هبدأ أمشي مع كل activity موجودة على النتورك وهنشوف الواي طبعا ازاي هنمشي على كل activity and I have to calculate each early start and early finish in each node. كل نود محتاج أحسب لها ال early start وال early finish. لما بوصل لآخر activity ده بقول عليه ال forward pass. So to find forward pass it's equal find all values for early start and early finish on the network. يبقى كده أنا I have created the forward pass. Here we will learn how to calculate the early start and early finish values. السلايد دي بتورينا ازاي نحسب الايرلي ستارت اللي هي موجوده هنا في النود والايرلي فينش الموجوده هنا في النود عندنا. اول رقم بيكون عندنا هنا هو الايرلي ستارت.
واول activity the first activity in the network هيكون ال early start بتاعها هو ال value او القيمه بتاعتها 0، يعني لسه ما فيش اي وقت زمني، وعلى اساس كده بنبدا نضيف كل قيمه. هنا هنفترض ان ال value for early start is 1، لان طبعا هتكون جوه النتورك نمبرز ثانيه، لكن هو بس اول activity هتكون ال value دي 0. We will add the early start value اللي هي number 1 to the duration time، قيمة الوقت اللي بتستغرقه الاكتيفيتي. طبعا ده بيكون عندنا في النود في السكوير اللي موجود هنا تحت، تمام؟ السكوير ده هنا هنقول ان الفاليو هو حطيته لي هنا الادد فاليو اللي هو الديوريشن تايم بتاع الاكتيفيتي. لو نفتكر اللي كان موجود عندنا في اخر كولوم في الانفورميشن نتورك تيبل، الاكتيفيتي duration time، يبقى هنعمل ال early start value plus the duration time value equal the early finish value اللي هو الرقم ده. يبقى ال early start plus the duration time equal the early finish value. يبقى هنا بيقول لي in other words you will add the early start and duration values to get the value for early finish. The formula will be early start plus activity duration equal the early finish. وهنشوف ده طبعا دلوقتي حالا على النتورك عشان نفهمه أكتر. Okay, here we have a network. Let's calculate the forward pass values for this network. ده شكل النتورك عندنا، وعايزين نبدأ نحسب according للفورمولا اللي خدناها دلوقتي how to calculate the forward pass. This is the start point. زي ما قلت لكم ان احنا في النتورك هنلاقي في بعض النتوركس ممكن بيحط لنا start node and end node at the starting point and ending point in the network. في بعض النتوركس ممكن ما نلاقيش start and end point. It's okay. بيبدأ على طول بالنود the starting node على طول. طيب هنا عندنا أول حاجة start and this is the first activity and K also the first activity. هما التول activities دول بيبدأوا في نفس الوقت J and K، عشان كده هنلاقي ال early start for both of them 0. هنلاقي ال start time أو ال early start for J and K is 0. Let's calculate. احنا قلنا بنحسب ال early start plus ال duration time علشان نوصل لل early finish. يبقى ال early start plus duration equal early finish. 0 plus 5 equal 5. طيب نيجي عند M. أنا عايز أعرف إيه ال early start هنا ال M. I will take the early finish for J ال preceding activity، ببدأ أنقلها ل M بتكون early start for M. هنبص هنا كده على شكل النتورك دي. early start is 0 plus 5. Then the early finish for J 5. I will take the early finish from J to the early start square in activity M. Then 5 plus 9, the duration time for M. Then the early finish here will be 14. طيب يبقى احنا كده عرفنا ازاي بنبدأ ال early start نعمله plus ال duration time علشان to calculate the early finish. Then I will take the early finish time and I will transfer or remove this value to be the early start for the next activity M. Then early start plus duration time 9, I will get the early finish for M. Okay. Here in K again, the starting time or the early start time for K is 0 plus 7
I will get the early finish for K, then I will take 7 from K, the early start for K, it will, sorry, the early finish for K, it will be the early start for L. طيب. Here, M and L, both of them are, sorry, N and L, both of them are merge activities. ليه بقول عليهم merge activities؟ زي ما احنا شايفين L في عندي arrow من J ل L وفي arrow من K ل L. يبقى أنا عندي L has two preceding activities، عندها two activities قبلها. كمان عندي N عندها نفس المشكلة. N is a merge activity. Why? Because it has two preceding activities. عندها two activities قبلها. في arrow هو بيخرج من L رايح عند N، وفي arrow خارج من ال M رايح عند N. طيب أنا في M أخدت النمبر 5 حطيته ال M عشان هو عندها just one preceding activity، عندها activity واحدة بس قبلها. طيب L هنا عندها J وعندها K، يبقى عندها في early finish ل J number 5 وعندها early finish ل K number 7. هاخد ايه؟ 7 ولا هاخد 5؟ طيب خلينا نرجع للسلايد دي نقراها مع بعض. For calculating the forward path. Add activity times along each path in the network. Early start plus duration equal early finish. Carry the early finish to the next activity where it becomes its early start. ده اللي احنا لسه قايلينه، بناخد ال early finish من آخر activity ننقلها بتكون early start for the next activity. Unless إلا في حالة the next succeeding activity، الactivity اللي بعدها على طول is a merge activity زي ال two cases اللي احنا قلناهم دلوقتي. In which case في الحالة دي the largest early finish of all preceding activities is selected. يبقى في الحالة دي هبص على ال preceding activities، الactivities اللي قبل الactivity دي، وهاخد أكبر early finish فيهم. نرجع هنا تاني للكيس بتاعتنا. ادي عندي ال L كان قبلها J early finish is 5 K early finish is 7. يبقى خدت مين فيهم؟ I will take the large number. The large number of the activities, the largest number is 7. هاخد الرقم الأكبر اللي هو 7. Same in N. في حالة N برضو N is a merge activity. Why? Because it has two preceding activities. عندها M وعندها L. M early finish time is 14. For L, the early finish time is 15. So I will take 15 to be the early start for N. I will use the formula 15 plus 6, the duration time. So the early finish for N will be 21. So that we called path convergence. ازاي بعمل convergence او تحويل لو عندي two preceding activities for the activity. You need to take into account situations where path converge. ساعات بيحصل تحويل زي ما حصل كده في الباث بتاعنا. These are situations where multiple activities will converge into a single activity. In this case, activities L and N are activities where path convergence takes place. يبقى ده ال convergence اللي احنا قلنا عليه في حالة ال L and N, they are merge activities. فبيحصل convergence إن أنا I will take the largest value. هاخد الرقم الأكبر. لو عندي 5 and 7, I will take 7.
يبقى احنا نرجع تاني للفورمولا بتاعتنا. هنعمل ريفيجن كده سريع. انا بتكلم عن الفورورد باس. To calculate the forward pass, I have to calculate all the values for early start and early finish on the network. I will start from the beginning. هبدأ من البداية from the first activity to the last activity. I will use the formula the early start plus duration time equal the early finish. If I have a merge activity, I will select the largest time from the preceding activities. هختار الرقم الأكبر من ال preceding activities to remove this early start to be or convert this early finish to be an early start to the next activity. طيب نبدأ هنا تاني. 14 and 15. I will take 15 for n. 15 plus 6 equal 21. Then 21 is early finish for n. It will be early start for activity P. 21 plus 8 equal 29. It's the early finish for P, and it will be the early start for I. 29 plus 9 equal 38. هنا برضو عندي K كان ال early finish 7. 7 will be the early start for L. 7 plus 8 equal 15. Here in O, I will take 15 to be early start for O. Then 15 plus 6 equal 21. And this is the early finish for O. طيب احنا اتفقنا ان ال forward path answer 3 questions. What is the early time for each activity, the early start, and the early finish, and the early time or expected time to finish the whole project. طيب من النتورك دي اقدر اعرف the earliest time expected to finish the project. اكيد هيكون النمبر اللي هو الاكبر 38 لاني مش هقدر اخلص at 21 لان عندي لسه في activities هتخلص 38. يبقى 38 this is the earliest time expected to finish the whole project. Another activity on node for the forward pass. هنبص على النتورك دي وهنشوف ازاي بنحسب ال early start and early time and early finish time for the activities. The early start time for activity A, and activity A is the first activity, is 0. 0 plus 5, the duration time will be 5. Then activity A is a burst activity, so it has 3 following activities. عندها 3 activities بتليها أو بتتبعها B, C and D. علشان كده ال 3 activities دول هيبدأوا في نفس الوقت اللي هو the early finish time for A. فهننقل 5 هتكون early start time for B, C and D. وهنبدأ نحسب ال early finish for each activity. 5 plus 15 equal 20. 5 plus 10, 15, and 5 plus 5 equal 10. Then we have F is a merge activity. Why? Because it has 3 preceding activities. عندها 3 activities preceding it. بتسبقها 3 activities. طب عندنا early finish for these 3 activities 20, 15, and 10. طبعا I will take the largest value. هاخد أكبر قيمة اللي هي 20 وهنقلها هنا for activity F. 20 plus 10 equal 30. Then 30 will be the early start for activity G. 30 plus 170 equal 200. E is a merge activity. It has 2 preceding activities, and the 2 preceding activities B and C
We have two early finish values for B and C, 20 and 15. I will take 20 to be the early start value for E. 20 plus 15 equal 35. Then I have two early finish values for H, as H is a merge activity. H merge activity علشان عندها two preceding activities E and G, and I have to select from the two early finish values 35 and 200, and I will take 200 as it's the largest value. 200 plus 35 equal 235. And 35 is the duration time or the early finish time for the whole project. للبروجكت كله 235 هو الوقت، أكتر وقت بدري أقدر أخلص فيه البروجكت. Now we will talk about the backward pass. backward pass من اسمه كده، شكل حتى الايمج اللي عندنا هنا ان حد بيرجع لورا. ليه؟ علشان في الفورورد باس احنا كنا بنبدا from the first activity to the last activity. Now we are going to go backward. احنا هنرجع تاني بقى من from the last activity to the first activity. هنبدا نرجع لورا. Completion of the backward pass will answer the following questions. Creating the backward pass هتجاوب لنا على 3 questions. Number 1, how late can the activity start؟ اللي هو the late start value. هتدينا قيمة ال late start value اللي هي كانت the square in the last row in the nodes. And how late can the activity finish؟ ايه اكتر وقت متاخر اقدر انهي فيه الاكتيفيتي، ما ينفعش انهيه بعد كده. يبقى اكتر وقت متاخر اقدر ابدا فيه الاكتيفيتي، واكتر وقت متاخر اقدر انهي فيه الاكتيفيتي. The third question, how long can activity be delayed؟ وبنقول عليه the slack or float time. ومش هتكلم عليه النهارده علشان ده هنتكلم عليه in the next lecture. The backward pass starts with the last project activities on the network. زي ما قلنا بنبدأ من آخر activity في النتورك. The last project activity. The forward pass starts from the first activity to the last activity. But the backward pass will start from the last activity to the first activity on the network. You trace backward on each path. هنبدأ trace backward on each path. على كل path عندنا في النتورك هنرجع من الآخر للأول from the last to the first activity. Subtracting activity times to find the late start and finish times. هنستخدم فورمولا هنشوفها دلوقتي to calculate the late start and late finish times for each activity. دول اللي احنا محتاجين نحسبهم دلوقتي. From the backward path, the forward path helps us to calculate the early start and early finish. Backward path will calculate the late finish and the late start times for the activity. This is the formula that we will use. Here we have the late finish, and here we have the late start. We will use the late finish value and subtracting the duration time value to have or to get the late start value. يبقى هنعمل عكس اللي كنا بنعمله في الفورورد باس. هنبدأ بالليت فينش minus the duration time، الوقت اللي بتستغرقه الاكتيفيتي. To get the answer will be the late start. Here 6 minus 5 equal 1. This is the late start.
and we will calculate this on the next network. طيب نركز هنا عندنا this is the network we used to calculate the forward pass. ده شكل النتورك اللي استخدمناها لما حسبنا الفورورد باس ووصلنا لان the duration time or the time we have to use to finish our project will be 38. ده الوقت اللي محتاجينه علشان the early finish time to finish the project is 38 وده النمبر اللي هنبدأ منه علشان نحسب الباكورد باس. ده النمبر اللي هنبدأ منه. ازاي الكلام ده؟ 38 كانت ايه؟ the early finish time for activity I. هتنزل من فوق لتحت هتكون the late finish for I. يبقى نفس النمبر اللي هنا 38 كان the early finish هينزل تحت يكون the late finish. يبقى هيكون عندنا نفس النمبر. يبقى نفتكر كنا بنبدأ في الفورورد باس بنمبر 0 أول رقم عندنا 0 at the first activity لكن الباكورد باس هنبدأ ب the last number for the early finish. The early finish will convert to be the late finish for the last activity. هيتحول ويكون the early finish لآخر activity عندي في النتورك. اوكي دي أول point. Oh, this is the first step. طيب هنرجع نقرا كده تاني الفورمولا بقى اللي محتاجين نستخدمها. Subtract activity times along each path in the network. We will use the formula late finish minus duration equal late start. Carry the late start to the next activity where it becomes it late finish. يبقى بناخد كل late start هنعمل بقى العكس. late start هتكون هي late finish for the next activity. هنا عندنا 38 كانت early finish وبعد كده بقت late finish. هنبدأ نعمل subtracting 38 minus duration time اللي هو 9 يبقى كده بقى عندي the late start for the activity I. The late start for activity. احنا طبعا هنا كله بنتكلم عن late values. Late finish and late start. 38 minus 9 equal 29. 29, we will move 29 from here to be the late finish for activity P. Then 29 minus 8 will be 21. We will move 21 from as a late start for P to be late finish for N. Then 21 minus 6 equal 15. Okay. لو احنا بقى عندنا هنا burst activity. L is a burst activity because it has two activities following it, N and O. Which value I should take? 15 as a late finish for N, or 32 as a late start for O. Which value I should take? 15 or 32 to be the late finish for L. Unless the next succeeding activity is a burst activity, in which case the smallest late finish of all preceding activities is selected. يبقى we will choose the smallest number. هناخد الرقم الأصغر. Here in L, it has two activities following it, N and O, because L is a burst activity. So I have here the late start for N, 15, and the late start for O, 32.
I will choose the smallest number 15 to be the late finish for activity L. يبقى تاني لو أنا عندي burst activity and I have to select from two numbers, I have to choose the smallest number. So يبقى احنا بنعمل عكس اللي عملناه في forward path. In the forward path, when we have a merge activity, we will select the large number. In the backward path, if we have a burst activity, we will choose the smallest number. Here is another activity for calculating the backward path. We will start with the late finish value for the last activity on the network. هنبدأ بآخر activity في network, and this is the late finish value 235 minus 35 equal 200, and this is the late start for activity H. Then activity H is a merge activity, so it has two activities preceding it. We will remove or move the 200 value to be the late finish for E and G. Then we use the formula to calculate the late start. Here it will be 185 and here will be 30. 30 will be transferred to activity F to be the late finish for activity F. Then we will use the formula to calculate the late start for activity F. And again, activity F is a merge activity, so it has three activities preceding it. So the number 20 will transfer to B, C, and D to be the late finish value for each activity. But here, if we have a look to activity B is a burst activity because it has two activities following it, activity E and activity F. Activity E have a late start of the number 185 and F has the number 20. I will select the smallest number 20 to be the late finish for activity B. يبقى لما بنرجع backwards, always we select the smallest number if we have a burst activity. Again, activity C is a burst activity because it has two activities following it, and the two activities بعديها F and E. And then هنا number 185 and here 20. And again, I will select the smallest number 20 to be the late finish for activity C. Then here we have activity A. Again, it's a burst activity as it has three activities following it, B, C, and D. Then when we select the late finish for activity A, we will select the smallest number from the three activities, 5, 10, and 15. I will select 5 as 5 is the smallest number to be the late finish for activity A. 5 minus the duration, 5, it will be 0. The late start expected time for activity A. If we have here 0, then now we are sure that we answer our exercise right. يبقى هنا المفروض يكون عندنا the late start for the first activity 0 as we began with the early start with 0. So here the values for the first activity in the network
the early start is 0 and the early finish is 0. As we can't start or we can't finish before 0 value. أتمنى إن النهاردة نكون فهمنا الأكتيفيتيز ونكون فهمنا كويس جدا الفورورد باث and backward path. وإن شاء الله أشوفكم next lecture بإذن الله.